Оьрсийчуьрчу оперативан штабо бечу хаамца, Къилбаседа Кавказехь 242 сов даьлла цомгушчийн терахь, велла ши стаг. Керладархой уггаре дукха бу Нохчийчохь, 45. Дагестанехь а, ГӀалгӀайчохь а туьнах цомгуш хиллачийн терахь ду цхьатерра, 39. Краснодар-махкахь 34 стаг, Къилбаседа ХӀирийчохь 25, Кхарачой-Черкезичохь 20, ГӀебарта-Балкхаройчохь 16, Ставрополь-махкахь 12, уггаре кӀезиг бу тӀекхиъна дархой Адыгейхь, исс, ГӀалгӀайчохь кхоъ. Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан хилла ковид-19 цамгарх нах чубехкинчу Соьлжа-ГӀаларчу номер 4 йолчу дарбан хӀусамехь. Хьалхо Москварчу Коммунарке вахча, Оьрсийчоьнан президентана Путин Владимирна санна, туьнах Ӏалашвеш духар тӀе а доьхна, гайтина Кадыров. Оьрсийчохь массо а мехкийн куьйгалхойл хьалха ша жоп лучу Нохчийчохь дозанаш дӀакъевлира Кадыровс. И сацам шога емал бира Оьрсийчоьнан премьер-министро, амма бисира хийцам боцуш. Санкци йоцу гулам бу Къилбаседа ХӀирийчоьнан шахьарахь буьрий тӀехь дӀабоьдуш. Протестхоша декхаре бо мехкан куьйгалхой карара Ӏедал охьадилла. Маршонан майда дӀакъевлина меттигера ницкъаша. Хаам бо Кавказ.Реалии корреспондента. 700 герга стаг гулвелла гӀали юкъа боьдучу новкъахь. Медицинан масканаш а йоьхкина, хьал юьстахара тергалдийраш бу дукха. Битаровс дарж дита деза маьхьарий детта гуламе баьхкинчара. Декхаре во иза парламент дӀасахийца а, шегара дарж охьадилла а. 2017-чу, 2019-чу шерашкахь бахархой массанхьачул дукха тӀекхиъна мохк бу ГӀалгӀайчоь. Оцу шерашкахь цигарчу бахархойн терахь совдаьлла 5,5 процентана. Рейтингехь ГӀалгӀайчоьнал тӀаьхьа ю Украинера аннекси йина йолу Севастополь. КхоалгӀаниг бу Ленинград-мохк. БоьалгӀачу меттехь ю Нохчийчоь. Цигарчу бахархойн терахь совдаьлла 4,5 процентана. Къилбаседа Кавказехь Оьрсийчуьрчу юкъарчу терахьал лакхара ду тӀекхуьучу бахархойн терахь. ХӀора 1000 стагана тӀекхета цигахь ворхӀ вахархо. Иштта бара Маршо радион цхьаболу хаамаш. Алсам уьш беша а, ган а, хаза а шу йиш ю тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь а.